Taátagbe mardi azǎn 17gɔ́ e ɖo wǒsun xwe 2024gɔ́ e mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn wɛ nyí hɔnmɛzán. Nǔ ɖě ɖě e xójláwéma lɛ́ɛ hɛn tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́ jɛ lɛ̌ ɔ́ ko sɔ́ lo bɔ Daá Kpasɛ tɔn mitɔn, un ko wá jínjɔ́n kplábɛ́ ɔ́ mɛ ɖo fí, lobo ná yi kpɛkpɛ sín ko nú mi. Il y a 20 ans, le Code des personnes et de la famille du Bénin a marqué une avancée majeure pour les droits des citoyens et des familles. Mais face à l'évolution de notre société, des questions demeurent. Quels droits pour quelle famille ? Comment répondre aux défis d'aujourd'hui et de demain ? Sous le parrainage du professeur Noël Ahonayon Gbaguidi, président du Conseil national de l'éducation et président d'honneur de l'ABDF, et sous la coordination scientifique des professeurs Mélina Douchi-Oudo de l'Université de Toulon en France, Joseph Fifamin Djogbénou de l'Université d'Abomey-Calavi et de Victor Dassi Adossou, président de la Cour suprême du Bénin, l'Association béninoise du droit de la famille, les éditions Crédige et la Chambre nationale des notaires du Bénin organisent un colloque international sur 20 ans du Code des personnes et de la famille, du 18 au 20 décembre 2024 à Cotonou. Un événement unique pour analyser, discuter et proposer des solutions concrètes sur des thèmes clés du droit des personnes et de la famille. Panel 1, les personnes. Panel 2, la famille face aux défis du droit. Panel 3, la famille vue par les autres droits et les autres sciences. Panel 4, la famille en droit comparé et en droit international privé. Panel 5, le contentieux familial. Participez à cet événement organisé par des experts pour des experts. 2 jours et demi de débats riches et d'échanges constructifs, rassemblant chercheurs, enseignants, historiens, géographes, sociologues, médecins, juristes, professionnels, magistrats, avocats, notaires, huissiers, commissaires-priseurs, greffiers, juristes indépendants et toute autre personne passionnée par les questions familiales. L'avenir des familles béninoises se construit aujourd'hui. Rejoignez-nous pour façonner un droit des personnes et de la famille plus juste et adapté à nos réalités. Mɛ ce Bénin Courrier TV xɔ́ntɔn e mi, mǐ bí mi bo kú dó taátagbe mardi sia. Xójláwéma Le Figaro National é wɛ hun nu sín nǔ éhɔnmɛ tɔn nú sɔ yě hɔn wá yi lobo nyí lundi azǎn 16gɔ́ wǒsun ɔ́ tɔn. Ahwangán sunvínɔ xóxó Louis Philippe Hundeyin é wá jlɔ́ ɖo Clietu gbasá dɔ̌n ɖó xó ɖé ma kún kplá ɛ lobɔ è kun gɔgɔgɔgɔ tɔn sɔ́ yi gankpá mɛ a? Sɛ́n ba e ɖo mɛ ɖaxó ɔ́ yonu jɛ wɛ din é wɛ nyí ahwan fɔ́n dó jǐ nú to, incitation à la rébellion. Wegɔ́ ɔ́ wɛ nyí adǎn fɔ́ tun te nú mɛ gbɔn adɔkéjé nú gbɛ ɔ́ sín mɔ lɛ́ɛ jí tɛnmɛ tɛnmɛ, harcèlement par le biais de moyens électroniques. Yě ka sɛ yi xó nɛ́ ɔ́ kɔn sɔ ɔ́, gǎn hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ kpódó mɛhwlɛ́ngántɔ́ sín hwɛmɛtɔ́ Louis Philippe Hundeyin tɔn lɛ́ɛ kpán, yě má se nǔ jɛ yěɖée lɛ́ɛ gbe mɛ gɛ́ ɖó ganmɛ xó ɖé wá zun kpatakpata ɖo fínɛ́ lobɔ avocat Philippe Hundeyin tɔn lɛ́ɛ ɖo tíntínmɛ wɛ ɖɔ có nú mɛɖaxó ɔ́, è nǎ sɔ́ wěma e ɖe xlɛ́ ɖɔ è nǐ sɔ́ ɛ dó kpá mɛ ɔ́ sɔ́ jó ɔ́, è kpo ɖo xó kanbyɔ́ ɛ wɛ hwɛ̌ lo cóbɔ wěma nɛ́ ɔ́, è ko nyí blǒblótɔ́ ɖo dě. Yě gǎn hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ kpódó mɛhwlɛ́ngántɔ́ sín hwɛmɛtɔ́ tɔn lɛ́ɛ kpán, yě dɔn xó nɛ́ ɔ́ yi ɖisí kpá myɔ kpán é ɔ́, é ɖó bɛ̌ nǔɖé ǎ. Amɔ̌ xójláwéma Soleil Levant wá ɖe ta tɔn tɔ́n lo ɖɔ procès nɛ́ ɔ́ e nyí Philippe Hundeyin tɔn ɔ́, è ko lɛ́ dɔn azǎn tɔn yi nukɔn. 27 janvier 2025 e ɖo nukɔn lo jǎwe é ɔ́, é wɛ yě gǎn hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ná lɛ́ kplé ɖo xó nɛ́ ɔ́ kɔn. Matin Libre ka zɛ hwɛ zǎnzǎn din é ɔ́, xó ɖé ɖé lɛ́ɛ wɛ é sɔ́ nyi atɛ jí. Affaire Hundeyin, on doit pouvoir critiquer sans encourir la prison. È ka hɛn ɔ́, è nǎ ɖɔ xó dó nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo to ɔ́ mɛ ɔ́ wú ma ka yi gankpá mɛ a? Mi ma mɔ ɖɔ mɔjɛmɛ ba wɛ avocat mɛhwlɛ́ngántɔ́ sín hwɛmɛtɔ́ Abiba Touré e nyí Louis Philippe Hundeyin tɔn ɖe ɖo xó nɛ́ ɔ́ mɛ? Xójláwéma ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, é jɛ agɔ ɔ́, tɛn ɔ́ mɛ wɛ é jó dó nú Le Matinal. Lě e wa gbɛn lo húzú kpan nukɔn gbakíjá dó tomɛtɔ́ lo ka nya xɛ ɖo Benɛ́ví lɛ́ɛ jí é ɔ́, nǔ ma myá nukún nú sɔ́ja mǐtɔn ayijayǐkánxótɔ́ lɛ́ɛ ɖo ali nɛ́ ɔ́ xó a? Lobɔ yě mɛ e nyí gbakíjá dó tomɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó tɛ́nwe é wɛ é yí gbɛsánsí ná. Ahwanlyánnú yětɔn lɛ́ɛ gěgé tíin lobɔ Force de défense et de sécurité Benɛ́ to ɔ́ tɔn é cyán alɔ jí mɛ. Défense de l'intégrité territoriale, nouvel exploit de l'armée béninoise. Yě mɛ e nyí gbakíjá dó tomɛtɔ́ terroriste lɛ́ɛ é ɔ́, ayijayǐkánxótɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ tunwun ɖɔ fí e jɛ din ɔ́, égbélé má kú tɔn wɛ émí ná xo xá yě. Banikoara é wɛ yě wa azɔ̌ nɛ́ ɔ́ ɖe ɖo dimanche azǎn 15gɔ́ wǒsun xwe 2024gɔ́ élɔ́ e mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn. Xójláwéma Nord-Sud Quotidien, éyɛ́ ka yi mɔ Moïse Kérékou, lobɔ sɔ́mi sɔ́mi xodóbú 2026 tɔn e ɖo nukɔn lo jǎwe ɔ́, éyɛ́ ɖó jlǒ lo tunwun ɖɔ code électoral ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ́ nǔ tó ɖo ali tɔn xo. Mɔ̌ jɛ́n wɛ wěgbó e mǐ sɔ́ xweyǐgbe sɔ́mi sɔ́mi lobɔ è ylɔ́ ɖɔ fichier électoral ɔ́, è nǎ lɛ́ gbéjé élɔ́ mɔ̌ kpɔ́n lobɔ gǎnjɛwú ka ná nɔ sɔ́mi sɔ́mi e kɔn mǐ xweyǐgbe ɖo 2026 lɛ́ɛ. Xójláwéma Dynamisme Info ka ɖɔ code électoral xó ɔ́, syndicat mɛ lɛ́ɛ ma wlán wěma lo byɔ́ acɛkpikpa ɖɔ dandan mɛ ɔ́, è nǐ vɔ́ nǔ tó ɖo sɛ́n nɛ́ ali tɔn xo a? Gbeyíɖɔ acɛkpikpa tɔn Wilfried Léandre Hounkpédjéwanáxosin é ayisɔnmɔ ɖíe lo ɖɔ ɖɛ̌mɛnu sɔhɛnmɛtɔ́ acɛkpikpa tɔn lɛ́ɛ jɛ́n lǒ yi mɔ ɖó yě wɛ nyí sɛ́nkpátɔ́. É ɖe xlɛ́ ɖɔ ɖɛ̌mɛnu sɔhɛnmɛtɔ́ acɛkpikpa tɔn lɛ́ɛ yě ɖo jlokoko mɛ ɖɔhun. Xó nɛ́ ɔ́, mǐ ka ɖo afɔ tɔn mɔ wɛ dó ɖo yě sí a? Relecture du code électoral souhaitée par les syndicats. La réponse du gouvernement qui envoie à une certaine indépendance des députés de la rupture. Xójláwéma Dynamisme Info, Parfait Bokoton Diagɔ sín fínɛ́ é ɔ́, kplɔ́nyijǐ-alavɔxwé Agbǒmɛ Kanɖófí tɔn dɔ̌n wɛ yi lobo mɔ mɛɖaxó Franck Kpocemɛ, bɔ mémoire de master tɔn wɛ mɛɖaxó ɔ́ bló mɛ. Régulation des médias en ligne. Akpá nɛ́ xwé ɔ́, nǔ e mɛɖaxó ɔ́ to lo sɔ́ xwlé é ɔ́, è ɖe kúnnu ná ɖésú ɖo kɛ́n ko jí ɔ́, 17 wɛ é nyí lo xlɛ́ ɖɔ xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ hǔn ɖé húzú ɔ́, mǐ lɔ nɔ húzú weca tɔn ɖo ali tɔn xo azɔn ɖokpó zeɖéká. Xójláwéma Le Chasseur d'Infos lɔ ka ɖɔ université kplɔ́nyijǐ-alavɔxwé Agbǒmɛ Kanɖófí tɔn wɛ émí ná nɔ ɖó. Mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ alavɔxwé ɔ́ tɔn ɖé ɖé lɛ́ɛ tíin lobɔ yě ko wa azɔ̌ lo ko ɖó alɔ ká wú, bó ka ba ma ná jó nǔ lɛ́ɛ dó ǎ. Fí e mǐ ɖe din ɔ́, è ko ɖo ɖiɖɔ nú ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ wɛ ɖɔ bureau yětɔn sín cávi lɛ́ɛ è nǐ wá sɔ́ ɖɛ́ ɖo kíákíá mɛ. Xójláwéma Le Pays Émergent, Bureau de surveillance du territoire douanier ɔ́, yě má wa azɔ̌ mímɛ́ ɖé ayisɔnmɔ ɖé ɖo Sɛmɛ Kraké dɔ̌n ǎ. Mlǐnyɔ́ mǐtɔn nɛ́ ɔ́ ɖokpó ɖokpó 5 euros tɔn wɛ è dó agban tɔn lo sɔ́ xweyǐgbe. Ée colonel Mathurin Laourou kpódó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpán, yě ka ɖo acéjí hwebǐ hwenu ɔ́, è yi cán lɔ yědɛɛ lɛ́ɛ jí. É ɖe xlɛ́ ɖɔ nyɔ̌ wá nyí mɛɖaxó ɔ́ tɔn lobɔ è fɔ́ ɖɛ́ ɖo acɛkpikpa kanwɛn tɔn hwenu sín 2016 káká jɛ din é ɔ́, mɔ̌ mɛɖaxó ɔ́ má jɛ agɔ sín gǔdo tɔn gɛ́. Bureau de surveillance du territoire douanier, des millions d'euros saisis à Sèmè Kraké par les éléments du colonel Mathurin Laourou. Xójláwéma Soleil Levant jɛ agɔ wá, lobo yi mɔ syndicat e nyí artisan lɛ́ɛ tɔn ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí lobɔ congrès constitutif fédération yětɔn tɔn yě bló, lobɔ Fidèle Akwɛ́nyɔ́ Lokossou é wɛ yě sɔ́ din lobɔ é nyí wěgbójínɔtɔ́ ɖaxó, secrétaire général gbɛ̌ta nɛ́ ɔ́ tɔn. Mɛɖaxó ɔ́ ka ko ɖo gbe sɛn hwebǐ hwenu lobɔ fí e nyɔ̌ná alɔnuzɔ́watɔ́ artisan béninois lɛ́ɛ tɔn ɖe é ɔ́, é ka ná jɛ hun ɖ'é jí hwebǐ hwenu mɛ. Xójláwéma jɛ agɔ sín fínɛ́ lobo yi Agbǒmɛ Kanɖófí sín toxo ɔ́ mɛ dɔ̌n. Xwe fífónu ɔ́ mǐ má ɖo yiyi wɛ a? Lobɔ ahan gblégblé lɛ́ɛ yě ɖo blǒbló wɛ. Ée kponɔ e jɛ ayǐ kánxótɔ́ lɛ́ɛ yě ka yi ba do tɔn din lobo se é ɔ́, réseau de contrefaçon ɖokpó wɛ yi démanteler ɖo Sɛmɛ sín quartier ɔ́ ɖo Agbǒmɛ Kanɖófí toxo ɔ́ mɛ dɔ̌n. Soleil Levant ɖo gbehwan nyi sɔ́ sɛ́ dó kponɔgɔ́ to ɔ́ tɔn wɛ ɖɔ azɔ̌ nɛ́ ɔ́ ní má ɖó alɔ tɛn ná dó fínɛ́ ó, ɖó ahan gblégblé ɔ́ yě ɖo bǔbló wɛ gbɔn ká mɛ gomɛ Benɛ́ to ɔ́ tɔn wɛ ɖésú. Xójláwéma Palablé Quotidien, budget général de l'État exercice 2025 tɔn, ɖɛ̌mɛnu député mǐtɔn lɛ́ɛ yě ma ko yí gbe ná acɛkpikpa ɖɔ tito e ɖó lo jló ná zán ɖo akpá nɛ́ xwé ɔ́ ní ɖo kangbɛ dó nu tɔn wɛ a? Ɖɛ̌mɛnu Gérard Gbénochi, tito e ɖo budget 2025 ɔ́ kɔn é wá kɔn sɛ sín jí lo ná gǎnjɛwú to ɔ́ bǐ sésé ɖɔ sɔ ná nyɔ́ Benɛ́ to ɔ́ tɔn. Acɛkpikpa ko to nǔ e ɖo ali nɛ́ xo ɔ́ bǐ sésé lobo ná kwɛ́ sín kan nɛ́ ɔ́ mǐ zún fá jɛ́n wɛ nyí ɔ́, tagba mǐtɔn gěgé tíin lobɔ è ka ná mɔ sin ná gbɔn yɛva nɛ́ ɔ́ mɛ. Xójláwéma L'Économiste ka ɖe ta tɔn din é ɔ́, marché boursier régional jí dɔ̌n wɛ xo afɔ dó lo mɔ ɖɔ première cotation e nyí logongbaxwé Loterie Nationale du Bénin tɔn e bló din lobɔ BRMV sín tito lɛ́ɛ ɔ́, yě lɔ ko byɔ́ mɛ. Xójláwéma Le Routier Léandre Akɔɖe Dassa tɔn wá yi Wɔlɔgɛtɛ sín axi ɔ́ mɛ, gběgamɛ kpó tokplégbé kpó lobɔ acɛkpikpa gouvernement Sɛmɛ tɔn lɛ́ɛ sɔ́ sɛ́ dó dɔ̌n lobɔ kɔndókpɔ́ mɛ gbekplí gbekplí mɛ ɔ́, yě ná yi ɖɔ xó xá nyɔ̌nu axilɛtɔ́ kpódó gbɛzán ɖo axi nɛ́ ɔ́ mɛ tɔ́ lɛ́ɛ bǐ sésé kpán. Nɔ e ɖɔ ANaGeM ɔ́ nu ɔ́ ɖíe. Gǎnhɔnyitɔ́ e ɖo nukún kpé ɖo ajɔ̌xó wú é, premier adjoint au maire Kútɔ́nú toxo ɔ́ tɔn kpódó ɖɛ̌mɛnu Chantal Ɖéɖéví Ayi kpán, yě yi mɔ ajɔ̌tɔ́ tétésatɔ́ kpɛkpɛsatɔ́ axi nɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ tɔn lobɔ xósín xósín ɔ́, yě kó nyí ɖiɖɔtɔ́ ɖo nyanɛ́ nyanɛ́ gbé mɛ. Commune de Sinendé, 11 conseillers réclament la destitution des adjoints au maire. Ɖo commune Sinendé tɔn mɛ ɖo totaligbé dɔ̌n din é ɔ́, yě mɛ acɛkpikpa sɛ afɔ wá dokɔgán ɖokpó ɖokpó 11, 11 é wɛ wlán wěma lo byɔ́ ɖɔ adjoint au maire yě mɛ e bɔ dó toxogán maire ɔ́ wú lɛ́ɛ é ɔ́, è ní kɔ́n gǎn yě bǐ sésé. Xójláwéma Le Routier já gɔ sín fínɛ́ é ɔ́, é wá yi avɔ gban ná. È introniser Hungbónugán dɔ̌n tɔn. Nǔwiwa nɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ Daá Tɔgbanmakpɛn Ɖɛgbo ɖíe, Daá Zungbo xwé ɔ́, Daá Wěwlísó, Daá Sogbɛ́ Kpɔzɛhwɛ, Daá Huncokan kpódó Daá Hunyími Klegbo kpó ɔ́, yě wɛ nɔ tuto nɛ́ ɔ́ kɔn lobɔ Daá Sogán Baba Kpɔkanjɔ e nyí gbětagbǒ tɔn é slɔ́ mɛ lobɔ mɛɖaxó azinkpo nyitɔ́ wɛ nyí Sɛ́dónú Alɔmahɔn lobɔ vodún divinité e ɖo dɔ̌n din lɛ́ɛ é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ ka ná nya xɛ ɖo yě jí. Xójláwéma La Nouvelle lɔ zɛ hwɛ zǎnzǎn din é ɔ́, Sommet mondial de la paix e nyí Afrique 2024 tɔn ɔ́, è ma bló ɖo Kpɔsɔ tomɛ ayisɔnmɔ ɖíe a? Sa Majesté Laté Anagonu Ayɔlɔmí, lě e wá gbɛn lobɔ nukɔn yi tín nú arrondissement tɔn nǔ myá nukún nú mɛɖaxó ɔ́ nɛ́ mɛ, lobɔ é ko nyi gbehwan sɔ́ sɛ́ dó gǎn ɖě ɖě ɖo to ɔ́ ta nu kpódó ali ɖé ali ɖé nu lɛ́ɛ kpán ɖɔ yě ní vɛ́ flín émí dandan, lobo nukɔn ná yi arrondissement yětɔn tɔn. É ka ná nyí nukún élɔ́ tɔn mɛ nú. Mɔ̌ jɛ́n wɛ azɔ̌ e wa wɛ togán Patrice Talon kpódó acɛkpikpa tɔn kpán ɖe gbɔn PAG ɔ́ sín yɛkan mɛ é ɔ́, yě lɛ́ sɔ́ gǔlɔ́ ná titewungbe. Xójláwéma já gɔ sín fínɛ́ é ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ ná jɛ yěɖée súnnu ɔ́ sí ɖo nǔɖé wlí wá kɔlínu é ɔ́, é wɛ gbǒvɛ́ ná Association de Développement Hɔnlí tɔn ɖo Agbǒtoxo ɔ́ mɛ dɔ̌n, lobɔ yě ko sɔ́ tutomɛ ɖɛ́ din lobɔ fabrication de savon, aɖǐ e è nɔ dó nya nǔ ná é ɔ́, è ko ná jlɔ̌jɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ lobɔ yě lɔ ko ɖe lo ko ɖo blǒbló wɛ. Nǔ ɖě ɖě xójláwéma lɛ́ɛ hɛn nú éhɔ́nmɛ mardi taátagbe ɔ́, é sɔ́ ɖo mɔ̌ ná hu wɛ ǎ mɛ. Ahwɛ má jɛ hwenyída akpasɛ tɔn mitɔn mɛ glikplátú. Mi nú ma sɔ́ tú ɔ́ sín ta dó lɛ́ɛ, lo nú é ko lɛ́ wá su sɔ mercredi azǎngagbe ɔ́, xójláwéma lɛ́ɛ lɛ́ hɛn ɖě nu jɛ́n wɛ nyɔ́, mǐ ná lɛ́ wá yi ko tɔn nú mi ɖo fí. Mɛ ce lɛ́ɛ, é yi sɔ́.